Марий элем! Кугу тӱнян картлаште от нал ваштар лышташ гай верымат, но тый илет эртак мемнан шӱмнаште, пеледыш гай мотор рвезак улат. Семен Вишневский. Изи кумдыкым айлыше, но кумда историйым аралыше, йӱла дене палдарыше поян регион. Кугурак ийготан да илалше-влак республикын луклажым шке шинча дене ужыныт гын, йоча-влак уверым Марий Элысе калык-влакын историйышт да тӱвырашт урок гыч налыт. Калыкыште тудо утларакше ИКН предмет семын палыме. 1311 ийлаште республикысе школлаште йоча-влакым марий калыкын историйже да тӱвыраже хрестоматий почеш туныктеныт. А 200 ийла гыч Марий Элысе калык-влакын историйышт да тӱвырашт предметым тунемыт. Тышке марий нерген веле огыл, кундемыште илыше чыла калык пура. Сандене туныктымо программым, учебникым уэмдаш кӱлын. ИКН программым возымо да пеҥгыдемдарыме 207 ийыште, туддеч вара тыгай задача лийын, тиде программа негызеш туныктыш пособийым лукташ. Икымше туныктыш пособий лектын 223 ийыште, тиде 5-мше класслан. Изиш варарак 3-шо, 2-шо класс лектын, а 223 ийыште лектын 3-шо класс. 225-ше, 25-ше, 3-шо, 31-ште ийыште моло класслан, кугурак класслан савыкталтын. Чыла пособий-влак 207 программа негызеш чыла возымо. Тӱҥалтыш класслан туныктышо-влак шке чумыреныт гын, кугурак класслан тӱҥ шотышто Марниялин вӱдышӧ шанче пашаеҥже Сергей Свечников ямдылен. Пособийын негызшылан «История Руси» учебник возын. Учебный пособийым луктымо жапыште логалын как раз кызытсе жапым чыла ончаш, чтобы чыла келшен толжо кызытсе жаплан тыгай паша неле, потому что тидын нерген нигуштат уже возымо огыл. Логалеш шкалан шуко кычалаш тӱрлӧ вере, интернетыштат, ваш-ваш чотмаштат, палыше еҥ-шамыч дечын йодын. Вот, сандене тиде паша лач вот возымо статья да книга негызеш гына огыл ыштыме. Йоча психологийым ончыман, тунамак тиде пособийлаште ончыктыман кызытсе шанче-шамычын достижений-шамычым. Мый шкеже 5-мше гыч 9-мше класслаште туныктем ИКН предметым. А 3-мшо гыч 9-мше классыште Сергей Константиновичын учебник, тунемме пособийже-влак дене пашам ыштем. 9-мше класслан тунемме пособийлан мый рецензийым возенам. Книга пеш келша, тунемше-влакланат келша. Чыла учебный пособий программе почеш ыштыме. Садлан тиде чынжымак руш манмыла доступный йоча-влакын ийготыштым шотыш налме. Тидын нерген Рӱдоласын 4-мше номеран гимназийын туныктышыжо Алена Илиева лӱдде ойла. Тудо 30 ий йоча-влакым туныкта. Марий кундемын историйже, йӱлаже, тыгак марий-влакым да республикым чапландарыше еҥ-влак нерген кумылын каласкала. Предметлан шӱмаҥдымаш туныктышо деч тудын урокым чоҥымо технологий да методика-влак дечын шога. Мый шке урокыштем тӱрлӧ методикым, тӱрлӧ технологийым кучылташ тыршем. Мутлан тыгай вот йӧн-влак, икте-весын пашам тергымаш. Изирак йоча-влак дене модыш технологийым кучылтам. Кугурак класслаште проект пашалан верым ойырена. Кок программа коклаште кугу ойыртем уке. Уверым уэмдыме да тӱҥжӧ туныктымо пособийышке Марий Элыште илыше моло калык-влак нерген материалым ешарыме, палемда туныктышо. Лач ик кугу ойыртем гына: 6-мше да 9-мше класс-влак посна сборник да практикум дене тунемыт. 6-мше ден 9-мше класслан ИКН кок ужаш дене лектын, но тиде кок ужаш увер сборник семын лектын. Садлан урокышто кучылташ пеш куштылгыжак огыл. Шуко информаций документ гычын, тыге вот параграф дене да изиш научныйрак манам. манаш лиеш. Автор йоча-шамычлан да туныктышылан куштылгырак лийже манын, сборникым «Практикум» манме сборникым луктын. Садлан тиде сборникым мый шке пашаштем кучылтам. Тиде сборник-влак шымше да кандашымше класслан нуным культура министерство мемнан савыктен луктын. Тиде сборниклаште йодышыжо уке, заданийже уке, учебный пособий семын огыл. Тыште лач материал шуко уло, документ-влак, тӱрлӧ параграф-шамыч вот сайын тыге возымо. Ти книгам ме коктын возенна. Иктыже ти кумдан палыме, пагалыме профессор Ананий Герасимович Иванов, а весыже мый. Тиде сборник лач тунемше-влаклан гына огыл возымо. Тиде чылалан, кӧ марий кундемын историйжым да тӱвыражым аклыше-влаклан. Практикумжо тидыже лач школлан гына, йоча-шамычлан да туныктышылан гына. И практикум тыге ыштыме, чтобы тиде сборник негызеш практикумысо заданий-шамычым, йодыш-шамычым сайын ыштен шукташ манын. Утларакшым тыште историйым ончыктымо, да, марий кундемын, марий калык-влакын историйже, да. И пеш оҥай лектеш, кажне ти классыште марий кундемын историйжым икын предметыште ме онченам истории России предмет деч ончыч тиде темылакым. Мыйын шонымаште тиде даже изиш полша уло мемнан Россий кундемынан историйжым сайынрак шымлаш. Йоча-влак сперва тиде жапым мемнан марий кундем негызеш ончат, да, лончылат. А варажым тиде жапымак история России предмет годым уже предмет урокышто ончат. Шымше да кандашымше класслан туныктымо пособийыште пуымо материал шанчысынанрак, маныт туныктышо-влак. Сандене уроклаште нине пособий деч посна наглядный материалым чот кучылтыт. Рӱдоласе 14-мше номеран гимназийыште, мутлан, тыгай материал радамышке школын тоштержым пуртыман. Валентина Михеева тиде гимназийыште 1333-мше ий годсек пашам ышта. Тӱҥалтыште кугыжаныш марий йылмым туныктен, а 2002-мше ийыште школ вуйлатыше-влак марий калыкын историйже да культурыжо предметым ӱшанен пуэныт. Директор кузе каласыш, историй, культура мемнан школышто лийшаш тыгай тӱҥ предмет, йоча-шамыч тидым палшаш улыт. Мый шкеже ти предметым нигунам тунемын омыл. Ну, литература гычын южгунам, конечно, тидын нерген кутыренна ыле. И вот тӱҥалнам пашам, а 2003-мше ийыште тыгай шонымаш пурыш. Интернет тунам эше пеш уке, компьютер уке, ала-кузе наглядным йоча-шамычлан ончыкташ кӱлеш тыгай вот именно тувыр-шамычым, мутлан, паша инвентарь-шамычым. И ме эркын-эркын тыгайым погаш тӱҥална, йоча-шамыч полшеныт пеш чот, ача-ава-шамыч полшеныт. Этнографический тоштер 14-мше номеран гимназийын поянлыкшым. Тыште чылажат пырчын-пырчын погалтын. Изи лук гыч экспонатлан поян тоштер шочын. Мый пеш чӱчкыдын тыште урокым эртарем, молан манаш гын, вот кутыренам, например, тӱр нерген. Вот тӱрым кузе мый ончыктем, просто интернет или компьютер гочын, да? Тушто вет нуно кучен ончен огыт керт. А тышке толыт, мый нунылан кидышкышт кучыктем, ончыктем. Вот, например, тыште национальный костюм. Национальный костюм кунам презентация кучен ончыктет, ну, йоча-шамыч ончен чылажым, наверное, умыленат огыт шукто. А тышке толыт, кучен ончат, шинчын ончат, шке, кузе манат, фантазиштым кучылтын, иктаж мыняр, может, палымашыштым кучылтын. И тӱрлӧ семын тиде кузе чын кучылташ, кузе чын чияш, или кузе шӱртым чын шӱдыраш, тидлан тунемыт. Вот мый вара нунылан ончыктем. Тиде, кузе манаш, руш манна, на практике тунемна. Тыште мый занятий эртайыше тыгай тема уло шымше классыште, пеш кугу тема «Горький вкус крестьянского хлеба» и кылдалтын земледелий ден, паша, пасу паша дене. Ме тыште эртарена квестиграм, кузе мутлан йолышко йыталым чын чияш кӱлеш, кузе мутлан йытыным, то есть кылтам кылдаш, кузе мутлан тӱрым тӱрлаш кӱлеш да тулеч молат. Ну, вигак каласем, тыште эше кружокым эртарена. Кружок жапыште тӱрлӧ исследовательский пашам ямдылена, проект-шамычым ямдылена, и проект утларакше чыла мемнан кундемысе культура дене кылдалтын. Урокым тӱрлӧ методикым кучылтын, тӱрлӧ семын чоҥаш туныктышын тӱҥ пашаже. Сандене кеч-могай педагог тудым оҥайын да ушеш кодшын эртараш тырша. Урок вет 40 минут кая, нужно 10 минут утларак, да? Йоча-шамычын чонышкышт вроде пуртен шуктет, шонет вет. Мыйын самый тӱҥ шонымашыже, нуно пагалышт мемнан ожнысо калыкын илышыжым. Кунам нуно тидым пагалаш тӱҥалыт, кызытсе илышымат пагалаш тӱҥалыт. Вот тиде классым моткоч йӧратем, нуно действительно вот тыгай шӱлышан улыт. Нуно йӧратат тыгай культурым, традиционный культурым. Ну и ончыкыжо нуно каласкален кертыт тидым шке ача-аваштланат, моло-шамычланат. Ну, чаманаш кӱлеш, 40 минут жапыште, да, тиде чонышко пуртем. Арня гыч нуэш нун дене вашлиям. Чаманаш кӱлеш, арнялан икана гына история, культура. Но туге гынат тӱрлӧ семын тыршена, ыштена. И каласаш кӱлеш, да, шуко йочан тыгай пагалымаш кумыл уло, тиде шижалтеш пеш. Таче ИКН предметым республикысе 11 утла школышто 33 тӱжем утла йоча тунемеш. Тудым посна предмет але марий йылме дене интегрированный семын вӱдат. Тӱҥ шотышто чыланат у туныктымо пособий почеш занятийым эртарат. Но чаманыман пособий чыла тунемшылан ок сите. Сандене электрон ресурс-влак чот полшат. А таче тидын деч посна нигузе огеш лий. Чыла материалым иктыш ушен, туныктышо урокым оҥайын да пайдалын эртара. Ешарем, нине туныктымо пособий-влакым федерал переченьыш пуртышаш улыт. Туныктышо-влак ӱшандарат, Марий Элыште илыше кажне айдеме шке кундемжын историйжым да калыкше нерген палышаш. Сандене нуно кажне кечын ятыр ила дене шке сомылыштым чон йӱлен шуктат.